Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, karian 37 khou rui 42. Jisu rui sa e, Thow puni ata suang kapui kapu ta nzian mupuimei tei amei sw khang biu mak ge. Ata suang kanac mpouh alu ta nzianpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Khatni katuang cross phungna athei lay makpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Thow puni karingh paan dakloupuimei tei hei tei maan puni tiki, thow puni akhang rui karingh paan maanloupuimei tei ringh paan laatow puni. Nangniw ta laaloupuimei tei ata laalou tue, khatni ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tue. Muhzwng akhat ta muhzwng nge twna laaloupuimei tei muhzwng tuang swan layla puni. Khatni ravchaptatmeipu ta ravchaptatmei e twna laaloupuimei tei ravchaptatmeipu tuang swan layla puni. Kumna mi nthiampuimei nunc ti hei sini, kamei aziap e twna duisu buangna sini tiiloupuimei tei, ai rui kalingsiana sa tuang e, katuang swan khat sini maan lak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, Khrista tuang neihla zaenggaymei nangniw khou chaengthuan riulou da re. Asei 13mei nthaekc nai ordinary kaganv khou aniu phuamling rui na ngau bammei tingmei khou hei neihla zaenggaymei nang khou nai kandiu twna chaengthuan riulou da re. Aniu Khristianmei kaguay khang duiluloumei, Khrista zanc khou duiluloumei kaguay khang hei ryanramei kadam nai e twmei tei sei tuang gaychamv khou rui na aniu khang thay duan tiilou e. Samei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou e, thowkumhmei athei laymei kaguay thu katuang katuang cross phungc nina leysui nina de ringh bam laatow khang. Thowkumhmei cross phungc makmei kaniw guay thu akhang biu mak ge, amansei sw khang biu mak ge na sa e. Samei kiu thu aniu panty khou hei katuak katinmei, ryanra ryanriumei, ntinduang kummei thei problems, kummei thei leina leinu, ravpuat, kummei thei theihmei, ntammei guang mak nuh mak ge. Kumna khwan sini guangmei kaguay tei hei aniu guay rui na Ravguangc zanc khou laa lana suaihiam kasiamh pat dat nuh khang, suaihiam zat thu zauh khang, heikum ti thei Ravguangc maansei sw biu puni, Khrista maansei sw biu puni na Poubauhmei rui na aniu khang nchamlou tuang the. Sei tuang palou reymei khou tei aniu guay rui na pary gay kanmei Elisa khatni Sunemmei pui, lungcgaymei pui tuang pary tei aniu kinglou kan the. Gospel khou ni aniu guay karian 41 khou tei pa tow e, muhzwng akhat ta muhzwng nge twna laaloupuimei tei muhzwng tuang swan layla puni twna pa tow e. Kumna ravchaptatmeipu ta kamei ravchaptatmei e twna laaloupuimei tei ravchaptatmeipu tuang swan layla puni twna salou kan the. Sunemmei pui, lungcgaymei pui hei Elisa ta howmei ganv khou hei, mi hei nthanmeipu e na how pat kan the. Mi hei nthanmeipu e. Kakai khou guang bamna bammei ganv khou hei, heikumna kamei thay bammei ganv khou hei kakhang kai akhat kasiamhlouna, room khat kasiamhlouna, kamei taruan patpi sik zaeng thaekpui bam khang kasiamhlou kan the. Gay taanv talou kan e, titu tizanglou kan e, gay lat salou kan e. Heikum timei thu Ravguangc rui kakhang gay kan tuang ti kan e. Kamei kakhang khatni kakai khwanmei khang ryanramei azuh nai de. Kaganv gandauh khang the, kamei hei na mpouh mak e. Na mpouh makmei kaikhunc twmei hei ryanramei khatni zaengsimei lungcgaymei kaikhunc akhat e. Kum tipi zaeng rui na muhzwng Elisa rui na ravpouh khou, ringhpouh khou neylou kan e. Khatni rarian swna salou kan e. Nang nkun kiu, heikumhmei ganv khou nang na mpouh ganv khat ta pamna khatni nang pam khou puan tow puni the twna salou kan e. Kamei ryanra bammei khatni ryanriu bammei, lungcgay bammei kaganv khou e, Ravguangc maansei ta neihla neihlana laalou e. Ryanramei tei katuang cross, Sunemmei pui hei katuang cross tei hei neihlana phungclou e. Heikum tipi zaeng khou rui na muhzwng tuang swan tei phang kan the. Ravguangc tuang swan tei phang kan the. Jisu Khrista ruina John kabamv 16, karian 33 khou kumna salou e, Mbaanv khou nangniw khang ryanra ryanriumei ariu puni, twna salou e. Aniu mbaanv khou lungmei kaguay khang zaengsi ryanramei khatni cross hei guang mak nuh mak ge. Jisu Khrista ruina mbaanv khou bampui daw hei kamei rui gay taanv talou e, healing tiilou e, tikuak tigaylou e, tian tei hei gaydau tii patlou e, kha ta hei multiply swna maansei ching ching ta titu tizanglou the. Kummei ganv khou kaziap gaydau maansei hei zu gay thau the. Kummei ganv khou kamei ruina sa kan e, thow kummei azanc azei tumei, ni tu makmei, tu makmei kaguay hei ringhmei mak ge. Na katuang teaching, katuang nchamloumei tei cham thau pui ganv khou maansei guay ta han ngam kan the. Jisu Khrista rui salou e, athei laymei kaguay thu cross phung mak nuh mak ge. Ryanramei ta laazihmei guay han ngam kan the. Luk rui hymei Gospel chapter 9 khou tei karian 57 bu khou rui pat tham ganv khou, Jisu thei lev tat nimei ganv thumh tuang pary ta aniu guay kingtowlou kan e. Poubauhmei, ai nang thei lev tat ni the, tiki, ai nang thei lev tat ni the tiki, tiki, but twna English rui sa e. Ai nang thei lev tat ni the. Poubauhmei rui na ni sa kan e, athei lay o, athei lay o. Ai kaikhunhmei ta ramnalou ni he, ai apu ta mbeihlou ni he, ai kum ta ni he, ai kum ta ni he na, kumna excuse swna kaniw hei Khrista ta leylay ngam mak khe. Jisu Khrista chaeng kathu ryanra e, kung e, kum khwan sini thow kummei neihla neihlana phungloumei guay khang thu suaihiam nai e, ringh bam nai e. Heikum tibi zaeng khou ruina palou kaneimei khou tei aniu guay kingtow e. Aniu Khrista thei ley thei e thei, aniu Khrista thei ley ringh dat puni twmei aniu lwm the. Aniu Khrista khou ryanralou e thei, aniu Khrista kumna ringcthau dat puni, neihla zaenggaymei laatow dat puni twna aniu guay nkingtowlou kan the. Tabui cho tiki, Khrista, Poubauhmei Jisu Khrista ryanra ryanriuna cross khou thaenglouna khatni ringcthau datlouna aniu zaeng khang rui twna kamei ruina simei gay makmei guay ta mbaanv ta ngamlouna aniu khang rui Bumaengh Nthanmei diu kailoumei paan khou rui aniu guay ryanra ryanriumei ta akhang ngam pun de, Ravguangc paan khou ruina. Ryanra ryanriumei guang khwan sini aniu Sunemmei lungcgaymei pui tei kumna nkha gamei tuang lungning thu muh rui khou ryanramei ta chaklou mana nkha ga bam de thei Ravguangc rui suaihiam tiilou puni de. Elisa ruina meicpui tei suaihiamlou kumna aniu ta ni suaihiamlou bam puni de. Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu maansei kaguayna ta suaihiam gaymei, aniu khou kage nai liangmei tuang suaihiam, kahaw bammei tuang suaihiam, pumgay zay gaymei, lungcgay singkhiumei, duan gay maan gaymei, akhatni aniu khang ringhpaan, ringhmei, tingsaengzaeng, neihla zaenggaymei tuang bam ta tiiloumei sw diu. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc latkaeng ruina nangniw panty chaengluan khou pumtan tiilou diu, ryanramei ganv khou nangniw khang pumtan tiilouna akhan ngam khang, nchumhmei makmei bam khou nchumhmei lat sa khang, zakmei ganv khou Ravguangc khou nganglou khang, akhatni aniu khou swnuhlou nianmei ganv khou Ravguangc biak thu karihna katuang healing tei laatow khang kalum di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.